Au wasea tiko vua na qase na ivakatawa ena vale ni rumu ni vakavakarau ni qai kacivaki na yacaqu ena macawa sa oti, ena Siga Tabu. Na totolo sara na noqu laki raica na vola ni vula se cava na lesoni vakarautaki ena siga nikua. Au vakavinavinaka vua na Kalou na nona dau veivakarautaki ena gaunisala vuni eso vei keda. Au vakavinavinaka ni gauna au raica kina na lesoni, au qai raica vata ni lesoni oqo au se vunau kina na 2015 ena valenilotu mai Korovou. Au vakavinavinaka ni veivakarautaki lesu tale mai na Kalou ena yakavi nikua. Au qai mai vakuria ga ki na tikina e 29 me yacova na tikina e 35. Kau vakavinavinaka vua na Kalou ena nona dau veisotavi ena gauna donu ki vei keda. Au sega ni kila ni lesoni vakarautaki ena siga nikua ka na rawa niu na mai vunau tale ga kina vei keda ena yakavi edaidai. Ka vaka koto oqo na ulutaga kau nanuma me noda ena yakavi nikua, na vakamatatataki ni vakataotioti kei na lesu vakarua mai ni Turaga. Na vakamatatataki ni vakataotioti kei na lesu vakarua mai ni Turaga. Na noqu ikau ni vunau e vakaoqo na kena ulutaga: O cei ena tudei ena nona lesu tale mai na Mesaia? O cei ena tudei ena nona lesu tale mai na Mesaia? Oqo e rua na itukutuku ka tukuni toka, ka dau levu era dau veiletitaka vakalevu, ka levu tale ga e dau veivakarerei kina me sala ni nodra rawai na tamata ki na nodra isoqosoqo lewe ni lotu. Ena uasivi meda vakadikeva vakamalua ka meda kila na veika dina, ka ni ka dina ga ena qai sereki keda. Eratou vosa kece toka na kosipeli sui vata o Maciu, Marika vata kei Luke ena vuku ni vakataotioti kei na nona lesu vakarua mai na Turaga. Ia o Maciu e tasareka sara vakavinaka na tikina oqo ena wase ni vola eda sa qai rogoca ena yakavi edaidai. E kaya vei keda na Marika ena kena wase e 13 na tikina e 1, ni gauna eratou biuta mai kina na valenisoro mai Jerusalemi, e dua vei iratou na tisaipeli e vaqoroqoroya na itaratara kei na ituvaki ni valenisoro ena kena lagilagi. Talei ni qai cavuta o Jisu ena nona vosa ena Maciu 24 ena tikina e 2, eda rogoca na yakavi edaidai, ka vaqo o Jisu: Dou sa raica na ka kece ga oqo ne? Au sa kaya vakaidina vei kemudou, ena sega ni vo tu eke na veivatu sa veitaqataqai, ena talaraki sobu kece ga. E tolu tiko na taro eratou taroga na tisaipeli vei Jisu ena siga oya. Dua e vaqo na kena rorogo: Ena yaco ni na ica na veika oqo? Ya na kena talaraki na vale. Kena ikarua: A cava na ivakatakilakila ni nomuni lesu tale mai, se na nomuni lako mai? Kei na kena ikatolu: Na cava na ivakataotioti kei vuravura? Tukuni na italanoa oqo, o Jisu e sega ni sauma na imatai ni taro. Ia a qai yaco dina na nona vosa ena AD 70 ni talaraki na valenisoro mai vei ira na mataivalu vakaRoma, ni oti e yabaki 40 na nona mate. Na imatai ni vakasama, rui bibi me vakotori donu na nanamaki. Vavakoso Centenary, sa rui ka bibi ki vei keda na tamata vakabauta edaidai me vakotori donu na noda nanamaki. Na cava na ka eda nanamaki kina? A sucu oti o Jisu, sa mai mate oti o Jisu, sa tucake tale ga o Jisu. Ko na kena ikava ko eda se waraka tiko oqo, ko nanamaki tiko kina li? Noda lesoni e tekivu sauma tiko kina na Turaga nodratou taro na tisaipeli me baleta na kena talaraki na valenisoro levu o Jerusalemi. Ia oqo sa biu na loma ni vale, loma ni koro o Jerusalemi, ka ratou sa cabe cake ki na veidelana ena tokalau, ki na ulunivanua ni veiolive, ka ratou takosova na buca, ka irova sobu tiko yani na qakilo ena bucabuca o Kitironi. Au vakavinavinaka ni vuqa na matasere era tiko edaidai era sa lesuva mai na vanua oya. Era sa irova oti mai na bucabuca oya, Kidron Valley. Me ratou irova sobu tiko na koro tabu ko Jerusalemi, eratou lako vuni ki vei Jisu na tisaipeli ni ratou vinakata me ratou taroga ka ratou via kila se cava na ka ena yaco kei na veigauna ena yaco kina. Na ivakatakilakila ni nona lesu mai ko Jisu kei na ivakataotioti kei vuravura. Na nodratou taro na tisaipeli e wase tiko vakatolu. Ia e rua tiko na yavu ni taro. Matai, ni naica? Karua, a cava na ivakatakilakila? Eratou taura cala na tisaipeli na vosa nei Jisu ena Maciu 20 ena tikina e 2, 24 ena tikina e 2, ni o Jisu e vosa wale tiko ga ena vuku ni vale ni soro e Jerusalemi, ka ni parofisaitaki mai ni na talaraki, ka mai parofisaitaka tale o Jisu ni na talaraki vakaidina. Kevaka eda vakamuria vakavinaka na lesoni oqo, e sa mai vakavulici iratou na nona tisaipeli o Jisu ena ituvaki ni matanitu ni Kalou kei na vakarau ni kena yaco dina mai ki vei iratou. E vakavica tale ga na nodratou veisugusugutaka tiko na tisaipeli na nodratou via vakaitutu ena matanitu ni Kalou ena gauna e lesu vakarua mai kina na Luve ni Kalou bula. Kena ibalebale ni nodratou vakasama na tisaipeli sa cici sara tiko ki liu, sa cici sara tiko ki na nona lesu vakarua mai na Luve ni Kalou bula, se na nona lesu vakarua mai na Mesaia. Ka me ratou vaqara itutu kina ena nodratou nanuma ni sa na yaco sara ga ena dua ga na gauna lekaleka ga oqo ena vanua ko Jerusalemi. Oya na vanua sa qai lako mai kina na ivakamacala nei Jisu me baleta na ivakataotioti. Ena nodratou vakatataro kei na nodratou lomatarotaro na tisaipeli nei Jisu ena vuku ni nodratou nanuma ni sa na yaco sara ga ena dua ga na gauna lekaleka na nona lesu mai ko Jisu se na lesu mai na Mesaia. Ya na vuna eratou vakatataro voli kina na tisaipeli ni ratou nanuma ni sa na yaco ga ena dua na gauna lekaleka. Vavakoso Centenary, vakavei o iko, vakavei o kedaru na yakavi edaidai? Edaru sa vakavakarau tiko li ki na nona lesu mai na Luve ni Mesaia? E dua ni na tikina o ni sa vakarautaka tiko ena yakavi edaidai mo na kauta ni cava na nomu bula eke? Na ikarua ni vakasama, na gauna ni veivakasesei kei na veivakacalai. Na gauna ni veivakasesei kei na veivakacalai. Sa veivakaroti na Turaga vei iratou na tisaipeli me ratou qaqarauni. Ka ni oya e dua na gauna vakadomobula ni ra na veigoleyaki kina na lewe i vuravura ena vuqa na irogorogo rerevaki kei na itukutuku ni sa na cava na bula. E levu na tamata era na sa na doudou me ra vakacavucavutaki ira ni ko ira o Jisu Karisito. Ia ena vuku ni leqa lelevu ena tara na vuravura, sa na lewe vuqa era na rawai ena veivakacalai vakaoqo. Ena levu na rorogo ni veivaluvaluti kei na ivalu ena tubu. Ia e tataunaka toka ga na Turaga ki vei iratou na nona tisaipeli me ratou kakua sara ni kidroa kina. E kaya o Jisu ni yaco na veika oqo, e sega ni kena ibalebale ni sa na yaco na ivakataotioti, sega. E kaya o Jisu ena tikina e 6 ni se bera sara na ivakataotioti. Ia na tikina e 8 qai kaya toka kina ni oqori e sa qai vakatekivu ni ka rarawa, ka itatau toka nei Jisu ki vei iratou na nona tisaipeli ena nona veivakaroti toka, me kaya toka na vosa oqo, dou kakua sara ni kidroa. Dou kakua sara ni kidroa. Sa kena ibalebale meda tudei, meda tudei, meda segata, meda solia tiko ga na noda bula vua na Turaga ko Jisu Karisito, ka talairawarawa tiko ga ki na nona vosa. Centenary, meda kakua sara ni kidroa. Ke dua ga na ka mo cakava tiko ena gauna oqo, mo tudei. Tudei ga, talairawarawa ki na nona vosa. Cakava na nona vosa. Cakava na ka e vinakata o Jisu Karisito. Na ikatolu ni vakasama, na ivakataotioti kei na lesu vakarua mai ni Turaga. Na ivakataotioti kei na lesu vakarua mai ni Turaga. Ni dau cavuti na ivakataotioti, e kena ibalebale ni tekivu sara ga mai na gauna e sucu kina o Jisu, ka na qai laki cava ena gauna sa lesu vakarua mai kina. Eda bula tiko oqo ena loma ni gauna sara ga oya. Oqo e dua na itukutuku bibi e dodonu meda kila. E sega wale ga ni vakataotioti na lesu vakarua mai nei Jisu. Ia, e vava e dua na gauna balavu sara. Oya mai na gauna e sucu kina na Turaga ki na gauna ena lesu tale mai kina na Luve ni Kalou bula. Na veirorogo kece ni valu kei na tavuki ni vanua, a sa tekivu ga mai na gauna nei Jisu ka yacovi keda tiko mai ena gauna oqo. Ia e sega ni se lesu tiko ga mai na Luve ni Kalou bula. Ena levu ni ka e yaco, ka lewe vuqa era na vakacavucavutaki ira ni o ira na Mesaia. Ena levu tale ga na parofita vakailasu, ka sa dodonu meda dau qaqarauni matua kina. O Jisu e dusia vakamatata ni dodonu me yaco taumada e dua na ka e vakarautaka na nona lesu vakarua mai. Oya e koto ena tikina e 14. E se bera tiko ni qaravi oti na cakacaka levu oqo. Sa noda itavi meda kauti keda yani ka kauta yani na itukutuku vinaka ki na itutu ni vuravura vava me rawa ni vakavolekatataka mai na ivakataotioti. Ena lesu tale mai nei Jisu me mai vakuria na nona ivakamacala ka koto ena tikina e 4 ki na tikina e 14. Oya ni sa qai goleva na nona lesu vakarua mai. Ni sa vunautaki oti na kosipeli ki vuravura taucoko, ena tikina e 14. Sa na qai yaco mai na veika matalia ka rerevaki. Ena yavavala na veika vakalomalagi se na cosmos. Ka duidui mai na ka e dau yaco tu e vuravura, me vaka na ivalu, na uneune, kei na cagilaba, me vaka sara ga e sa dau yaco tiko ena noda vuravura ena gauna edaidai. Ena veigauna sa oti me yacova tiko ga na gauna edaidai. Ena duatani sara na ka ena yaco. Ni sobuti vuravura na butobuto ni butobuto. Ni sa sega na rarama ena kena sa boko vakadua na matanisiga. Na vula kei na kalokalo sa na qai kacabote mai na rarama ni veirarama kece ga. Ia o Jisu Karisito na rarama dina oya. Na Tui ni sautu, na Kalou tawamudu, na Tui ni tui, na Turaga ni turaga. Sa na qai talai ira mai na nona agilosi yalosavasava me vakasoqoni ira mai na digitaki mai na matanicagi vava. E sega tale ni dua na ka ena ruku ni matanisiga oqo me osivita na rairai talei ni siga oya. Meu tinia, ena levu cake sara na veika vakadomobula ena yaco. Eda sega ni na rai vakatayaloyalotaka rawa ni na lesu tale mai na Turaga. Sa itukutuku bibi ga vei keda kece sara na tamata vakabauta ena yakavi edaidai, meda dinata na Kalou. Centenary, meda dinata na Kalou. Me sa luvati tani na isulu makawa me daramaki ka vaisosomitaki ena isulu ni bula vaKarisito. Karua ni Korinica, wase e 5, ena tikina e 17. Ia kevaka sa tu vata kei Karisito e dua na tamata, sa qai buli vou. E lako tani na veika makawa, raica sa yaco me vou na ka kece ga. Volavola toka o Paula vei ira mai Filipai, ena Filipai na kena wase 4, ena tikina e 4 ki na tikina e 5. Dou reki tiko ga vua na Turaga. Au sa kaya tale, dou reki. Me kilai na nomudou yalomalumalumu. Dou kakua ni lomaocaoca ena dua na ka, sa voleka na Turaga. Ena Maciu 24, na tikina e 13. Ia ko koya ena vosota. Ia ko koya ena vosota me yacova na ivakataotioti, ena vakabulai ko koya. Ena vakabulai ko koya. Me rokovi ka dokai na Kalou ena rarama ni nona vosa eda rogoca rawa ena yakavi edaidai. Meda sa masu saka mada. Sa voqa oti saka vei kemuni na Kalou na nomuni vosa ena yakavi edaidai. Ni tala na nomuni vosa na neimami Turaga, ni tala ena yakavi vinaka edaidai. Me rawa ni keimami suka eke, keimami vakacegu, ni keimami sa mai kana ka gunu tale ena nomuni tepeli veivakarautaki na neimami Kalou. Ni rogoca na neimami masu, ni vosota na neimami malumalumu, keimami masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni.